Azul fell-awen, mreḥba yes-wen, ncallah ad tilim bxir. La vidéo-agi, aytmaten, twalam lefḍiḥa tameqqrant, akken tarbaɛt-agi n Paradou bɣan ad leɛben à huis clos. Twalam lefḍiḥa tameqqrant n Hilal Celɣem Lɛid, Yazid Yarican, aytmaten, le président i yedimisyunin trois fois, yuɣal-d s les déclarations nniḍen. Donc, uqbel ad nkemmel le sujet n vidéo n wass-agi, ssutur ad tabunnim di la chaîne-nneɣ Karim DZ Info, u ad tlaykim la vidéo-agi, u ad wen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa aṭas, aṭas ɣef le soutien-nwen. Vraiment, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen. Yazid Yarican, ad wen-d-iniɣ acu i d-imeslay. هذا هو آخر إنذار وتحذير لمسؤولي على مستوى التحكيم. Yehder-d ɣef l'arbitrage, aytmaten. Yarican, هناك عدة تجاوزات في حقنا، لا سيما حرماننا من ركلتي جزاء أمام الشلف وشباب قسنطينة. Yarican, أستغرب من الحكم المساعد في مباراة شلغوم العيد، والذي كان يعلن عن تسللات وهمية. Yarican, نطلب من لجنة التحكيم أن تعطي الشبيبة حقها. Yarican, نطلب التدخل بسرعة بعد برمجة مباراة بارادو دون جمهور. Ad nernu, Yarican, Paradou لعب مبارياته السابقة بحضور الجمهور، ولا أعرف لماذا تغير هذا. Yarican, أناشد والي الجزائر بالتدخل، لأن ما يحدث سيزعزع البطولة الوطنية. Ad nernu, Yarican, نحن فريق كرة القدم وسنعود للواجهة بدعم الجماهير. Akka. Yarican, أقسم بالله أن الشبيبة لن تسقط إلى القسم الثاني. Atan les déclarations i d-imeslay Yazid Yarican, aytmaten, anda k-yenna Paradou-agi timliliyin iɛeddan tleɛb-itent di lestad-is, mačči huis clos, imi d tarbaɛt n la JSK demandin ad leɛben huis clos. Yenna-d diɣen tarbaɛt-nneɣ ad teqqim di première division s les supporters-agi-nneɣ. Wagi nmeslay-it-id uqbel ad d-tmeslayem. Tura les déclarations-agi anda k-yeqqar penalty contre Cclef, contre Qsenṭina. Est-ce que twalam Yazid Yarican, aytmaten, imeslay-d ɣef annect-agi uqbel? Est-ce que imeslay-d ɣef les penalties-agi contre Cclef akked Qsenṭina akked Hilal Celɣem Lɛid? Est-ce que xedmen-d communiqué anda d-mmeslayen ɣef annect-agi? Mais xaṭi, tura ẓran belli les supporters n terbaɛt n la JSK d les pages-agi, les chaînes-agi YouTube, xedmen la pression d tameqqrant, aytmaten, ɣef la direction-agi, xedmen la pression ɣef la ligue, xedmen la pression ɣef Paradou, xedmen akk la pression ɣef Celɣem Lɛid, partout xedmen la pression. D annect-agi i d-issufɣen, aytmaten, wigini bac ad mmeslayen ass-agi. Ass-agi wigi bɣan ad rekben lmuja. Mačči d leḥmala n la JSK i ten-id-issufɣen, ma k-yeqqar wagi آخر إنذار. Ay atmaten, ay kun آخر إنذار tili ad d-tmeslayeḍ asmi tettwaḥqer JSK di le début, aytmaten. Mačči armi d ass-agi. Ad twaliḍ tirebbuyaɛ tura ttdemandint ad leɛbent la compétition tafriqit di stade ajdid n Berriqi, wigi ssusmen. Programme-is n timlilit n la Coupe d'Algérie contre Ṣafa Lexmis di stade ur yeṣliḥ ara, nitni ssusmen. Lmatch-agi aneggaru contre Lwidad, anda l'arbitrage iḍayem tarbaɛt n la JSK, nutni ssusmen. Ass-agi bɣan ad ffɣen, ad s-tiniḍ les grands, aytmaten, ttarran iman-nsen d ccwaker amzun akkenni nutni ad ddifundin ɣef terbaɛt n la JSK. Yakun zeɛma tesɛam nnif ad ddifundin ɣef le club-agi, tili acḥal ayagi ur tessusmem ara tasusmi-agi. Mi ass-agi ur tezmirem ad tessusmem, axaṭer les supporters akk d wid yesɛan akk les chaînes, wid yesɛan la parole, aytmaten, mmeslayen-d akk ɣef annect-agi. Ula d les supporters, aytmaten, xeddmen les banderoles di berra, ttmeslayen-d ɣef leḥqer-agi n l'arbitrage. Ass-agi d annect-agi i ken-id-issufɣen ar berra, mačči d leḥmala n l'équipe, aytmaten. Axaṭer amdan iddimisyunin trois fois, ur ttṛaǧuɣ ara deg-s leḥmala n l'équipe-agi. Ay atmaten, ad d-uɣaleɣ lḥaǧa très important, nniɣ-tt-id iḍelli, la vidéo-agi iḍelli. Nniɣ-awen-d Mobilis, aytmaten, ma d agella ur d-tban ara, ur texdim ara communiqué neɣ ad d-tehder ɣef leḥqer-agi n terbaɛt n la JSK, xaṭer tura wigi uɣen 75% les actions. Ur ttmeslayen ara. D lɛib wagi, d lɛib d ameqqran ayen akka iḍerrun i l'équipe-nneɣ. Mbeɛd kra bɣan ad détournin lehdur-agi d-nniɣ akka. Ata la vidéo llant. Bɣan ad détournin ayen akka d-nniɣ s wacu? Nnan-ak belli Mobilis ur tesɛi ara ḥetta d lɛalaqa di les résultats-agi-nni i txeddem terbaɛt n la JSK aseggas-agi, d Yazid Yarican i d problème. Je suis d'accord yid-wen. Wagi nniɣ-t-id. Mais ur ttessiyit ara ad tdétournim ayen d-nniɣ. Ur d-nniɣ ara akken d Mobilis i yessawḍen tarbaɛt n la JSK tklasi d taneggarut. Jamais nniɣ-d akkagi. Nniɣ-d Mobilis-agi ma ur d-tenḍiq ara di lmumu-yagi-nni, i wacu-tt ara? Ur tt-neḥwaǧ ara. D aya i wen-d-nniɣ. Mais ur ttessiyit ara ad tbeddlem awal-iw s lḥaǧa nniḍen. Ur d-nniɣ ara d Mobilis i ixedmen les résultats-agi neɣ i yessawḍen tarbaɛt n la JSK tklasi d taneggarut. Jamais nniɣ-d akkagi. Mais ma ad twalim Mobilis-agi, wwin-aɣ-d Ɛebdelɛaziz Zerruqi. Est-ce que twalamt deg wass-nni? Est-ce que twalamt ihedder-d? Est-ce que twalamt imeslay-d? Est-ce que twalamt anda yella Zerruqi-agi? Anda yella? Wagi d aproblème ass-agi. Mi ara d-tmeslayeḍ, kra ad ttdétournin ayen d-tenniḍ s lḥaǧa nniḍen. Xaṭi, yeqqar lehdur-agi ad ten-tessuqamem, ad sen-tesbeddayem. Ṭerqan-ak ay aderɣal, d acu i tettnadiḍ? D tafat. Aderɣal yettnadi tafat, ay atmaten. Mačči d lḥaǧa nniḍen. Tura projet-agi n Mobilis nebɣa ad t-nwali, ay atmaten, mačči invisible, ur d-ittban ara. Mačči mecruɛ wahmi i nettraǧu. Nettraǧu ad d-mmeslayen, ad défendin ɣef l'équipe-nneɣ. Nutni 75%, meɛna susmen, la direction ad tessusem. La direction akk ur tt-nettamen ara, xaṭer nekkni d c'est bon, dayen, imferrǧen n terbaɛt n la JSK ẓran akk d acu i d aproblème ass-agi, ẓran belli la direction-agi i yessawḍen l'équipe-nneɣ ar wass-agi. Ass-agi ur ɣ-d-tteffɣen ara zeɛma ak-inin akka neɣ akkagi. Neẓra d acu i ten-id-yerran. Terra-ten-id la pression-agi xedmen les supporters, axaṭer les supporters tura weḥd-sen i d-qqimen. Tura meḥsub ma yemmeslay-d Yazid Yerrici neɣ xedmen-d akumyunikiya, dayen, c'est bon. Akumyunikiya-agi normalement ad t-nwali acḥal ayagi. Di temlilin iɛeddan contre Cclef, neɣ di temlilin iɛeddan contre Qsenṭina, neɣ contre Lwidad, neɣ contre Hilal Claɣem Lɛid, ma d-mmeslayen ara, armi ẓran imferrǧen xedmen la pression d tameqqrant i d-ffɣen bac ad d-mmeslayen. Wa d Ben Ccix, ay atmaten, Ben Ccix, di la chaîne Lheddaf, imeslay-d ɣef l'arbitrage-agi, imeslay-d ɣef juge de touche, ay atmaten, anda k-yenna lbit n ccaṭ valable, ay atmaten, maca ma yenna-t-id Ben Ccix, nenna-t-id, nnan-t-id wiyiḍ, ẓran akk d acu i iḍerrun di terbaɛt-agi, mais iberraniyen ad ttmeslayen ɣef l'équipe, wigi ad ten-tessafeḍ ur ttsenḍaqen ara, armi ẓran akk ddunit akk tenḍeq-d ɣef terbaɛt n la JSK. Wiyiḍ la page, ay atmaten, Cabiba Tiyaret, ass-nni, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, mmeslayen-d ɣef l'affaire-agi n terbaɛt n la JSK contre Paradou. Ddunit akk tettmeslay-d, ay atmaten. Ddunit akk. Ass-agi tura nwali l'équipe-nneɣ aṭas i tt-ikerhen, ay atmaten. L'équipe-nneɣ ur tt-ḥemmlen ara. Ma teɣli terbaɛt n la JSK, yeɣli uqbayli. Ma teɣli la JSK, yeɣli laṣel. Ma teɣli terbaɛt n la JSK, teɣli l'identité. D annect-agi ugin, gguman kra ad fehmen annect-agi. Mi ass-agi ak-qqaren terbaɛt n la JSK tettprezenti-d l'Algérie, ay atmaten, de la compétition tafriqit, tettprezenti-d l'Algérie, txeddem ass-agi, ad ttkellixen nekkni, ay atmaten, s wannect-agi. S wannect-agi ad ttkellixen, d ayafi, ufan-aɣ tawwurt. Nekk ur fhimeɣ ara yiwet lḥaǧa, asmi d imennuɣen gar-asen, Crif Mellal d Yazid Yerrici, ad ttnaɣen. Ttruḥun ar les studios-agi, ttruḥun ar Lḥayat, ar Lbilad, ar Nnahar, ttmeslayen-d akk. Mi ass-agi, mi l'affaire-agi, mi teɛna terbaɛt n la JSK, dayen la direction tdisparaît, truḥ, ad iɛen Rebbi, kul yiwen di ccɣel-is. Acuɣer ass-agi ur ttruḥun ara les studios-agi-nni ad d-mmeslayen ɣef leḥqara-agi n terbaɛt n la JSK, ad d-mmeslayen ɣef l'arbitrage-agi, ad d-mmeslayen ɣef temlilit-agi i sen-programmin akka, mebla les supporters. Normalement tura ad ḥḍer les supporters, grâce i yimferrǧen-agi i ixedmen la pression, i yemmeslayen, ur ssusmen ara, xaṭer ass-agi nettwali-d tasusmi totale, nettwali-d imyuraren iqdimen, nettwali-d les journalistes, ur sɛan ara les journalistes di la Kabylie, ad ṭṭef amikru-inek tmeslayeḍ, d acu i yeḍran? K-awin ar lḥebs, ixed lḥeqq kan i d-nenna. Mi ass-agi ur ttruḥun ara les studios-agi wen-d-qqareɣ akka bac ad d-mmeslayen, axaṭer asmi d les dates ad ttnaɣen gar-asen ccɣel n umcic d uɣerda, chaque fois ad ten-teswayeḍ, kul yiwwas aniwa twayeḍ, tikwal Azwaw, tikwal Ǧaɛfar Ayt Mulud, tikwal d Yarican, tikwal kul yiwen wi tt-ɛerḍen ad ttruḥun. Ass-agi acuɣer ur ken-id-ɛerḍen ara bac ad d-tmeslayem ihi ɣef lprogrammation-agi n la Ligue, ad d-tmeslayem ɣef timerẓiwt-agi rẓan terbaɛt n la JSK, ad d-tmeslayem ɣef l'arbitrage-agi i wen-ttseyyfen akkagi kul timlilit, ad d-tmeslayem. Mi ass-agi xaṭi, zeɛma tura ass-agi ad teffɣem, atan tmeslayem-d, thedrem, txedmem-d si les communiqués, anda d-tmeslayem zeɛma leḥqara. Awah, jamais imdanen-agi ad d-uɣalen ar wul-nneɣ, ay atmaten. C'est bon, ul-nneɣ yerreẓ. Même llan kra di berra n tmurt, ay atmaten, ttmeslayen-d ɣef l'affaire-agi, terbaɛt-agi n Paradou n la JSK. Ak-qqaren فقط في الجزائر. بارادو الغير معاقب يطالب لعب مباراته ضد فريق شبيبة القبائل دون جمهور، والاتحادية توافق. Ata, acu awen-d-nnan wigi wakk, ay atmaten? Tura wen-d-pruviɣ, ay atmaten, am akka wen-d-nniɣ ussan iɛeddan, lprogrammation n Ɛebdelkrim Medwar ad rẓen tarbaɛt n la JSK. Programmin timlilit n Paradou le 9, mbeɛd-nni ad programmin timlilit n l'USMA le 16, mbeɛd ad nelɛeb contre Taraǧi di la compétition tafriqit le 21. Safi, tarbaɛt n la JSK, ay atmaten, ad telɛeb le 9, mbeɛd arma d le 16, ad taraǧu ssmana bac ad telɛeb contre l'USMA di Tizi Wezzu. Acuɣer ad naraǧu ssmana bac ad nelɛeb contre l'USMA di 9 arma d le 16? Mbeɛd ad k-programmin timlilit nniḍen, tagi d la CAF, yeɛni, texḍa la Ligue-agi-nneɣ, mais ad nelɛeb le 21. Imi ẓran ad nelɛeb le 21, acuɣer contre l'USMA ur nelɛeb ara, ad tt-id-ẓẓzen ciṭuḥ, bac ad d-yeqqim ciṭuḥ n lweqt, ad nelɛeb contre Taraǧi Tunusi le 21. Mačči nekkni ad nelɛeb le 16 contre l'USMA, match capital, ay atmaten, mbeɛd le 21 ad nurar contre Taraǧi Tunusi, 4 yyam n wussan kan, ad nurar timlilit di la compétition tafriqit. Mi ara twalim le 9 arma d le 16, ad d-tafeḍ ssmana. Acuɣer am wa? gar temlilit-agi n Paradou akked terbaɛt n l'USMA, ad ẓẓiẓen ciṭuḥ lweqt bac ad iqqim cwiṭ n lisaɛ i uheggi ɣer la compétition-agi tafriqit. Qqaren-ak ḥemmlen la JSK. Qqaren-ak di lemtal, mi ara d-tuɣaleḍ ɣer ṣṣeḥ wara k-yamnen. Akkagi. Xaṭer wigi acḥal ayagi di lektubat, acḥal ayagi d timerẓiwt n l'équipe-nneɣ, zeɛma tura ad ɣ-tpruvin belli ḥemmlen l'équipe-agi. A weddi, mi ara d-tuɣaleḍ ɣer ṣṣeḥ, ulac wa k-yamnen, xaṭer teskiddibem. Tura la direction-agi zeɛma i tt-ileɛben, ttmeslayen-d ɣef la JSK, ḥemmlen la JSK. Tura mi programmin timlilit-agi le 16 ay atmaten, ah? Acuɣer ur d-ttmeslayen ara? Acuɣer timlilit-agi ma nleɛb contre Paradou le 9, ad tt-programmin le 14 neɣ? Akkagi bac ad yeqqim lweqt ciṭuḥ i la compétition tafriqit. Mačči ad sḍeyqen lweqt i la compétition tafriqit, ad ssewsaɛen lweqt i temlilit n champion. Twalam? Ay atmaten, llan kra ur ẓriɣ ma s lmux-nsen i ttxemmimen neɣ s iḍarren-nsen, anda k-qqaren hashtag مقاطعة فريق شبيبة القبائل لمباراة بارادو، ظلم في حق الفريق، خلي الجمهور يفعلها. كيف تلعب مباراة بدون جمهور وغير متلفز، وتعيين الحكم له سوابق مع شبيبة القبائل؟ A tura wagi tura bɣan ad ɣ-tesfehmen belli dayen, ad nbuykuti, ur nettruḥ ara ɣer lestad, ur tettili ara akk temlilit-agi, ur tetturar ara. Wallah lɛaḍim, ma tbuykuti timlilit, ad truḥeḍ ar neɣ ur tt-leɛben ara, ar d nutni ara ɣ-yerẓen. Ad tbuykuti, yah. Ciṭ akka ttexmam-agi, ur tleɛbeḍ ara timlilit zeɛma d acikur, ad k-rẓen. Dɣa d kečč i yellin tawwurt ar deuxième division. Xaṭer ma d agla txedmeḍ annect-agi, ad k-suspendin, ad k-kksen 3 points, ad k-kksen 6 points, ad k-kksen, yerna ad tleɛbeḍ ar huis clos, axaṭer kečč i yugin ad turareḍ timlilit-agi. Ya weddi, ttexmam-agi awi-tt kan anda nniḍen, axaṭer les supporters n terbaɛt n la JSK ukin i wannect-agi. Ass-agi tura timlilit-agi ad tettwalɛab, ma s les supporters, Allahumma barik, ma bla les supporters, Allahumma barik. L'essentiel akken imyuran-agi ad ilin d irgazen sufella n wannar, ad d-awin 3 points akken yebɣu yella lḥal. Ass-agi tura ma kecmen les supporters d lferḥ d ameqqran, ma ur kcimen ara kif kif. Imyuraren ad d-awin les résultats sufella n wannar, ad ilin d irgazen. Xaṭer même les joueurs ass-agi ilaq ad d-beggnen belli ad ilin d irgazen sufella n wannar, ad d-awin timliliyin-agi d-iqqimen i terbaɛt n la JSK. Tura lmatch-agi ad k-qqaren belli ad yili s les supporters, zemren ad ilin 1000 neɣ pas plus, axaṭer zemren ad k-d-fken aṭas, lestad ur yesɛi ara ccuruṭ bac ad yettwalɛeb s les supporters xilla, mais normalement ur ttkalifin ara lestad-agi, neɣ ad beddlen lestad nniḍen. Xaṭer ass-agi nɛawed mačči d aproblème n terbaɛt n la JSK, ma meẓẓi lestad neɣ akkagi. Mačči ad demandin ad leɛben huis clos, wagi mačči d lḥeqq. Anda k-qqaren kra, normalement tarbaɛt-agi n Paradou ur tesɛi d acu texdem, akkagi ur teḍlim ara tarbaɛt n la JSK, tdemandi kan lḥeqq-is ay atmaten, tdemandi les intérêts-ines. Même nekkni ur nesɛi ara ḥetta d aproblème d l'équipe-agi, nmeslay-d kra akken même les joueurs i d-yettruḥun ar terbaɛt n la JSK di Paradou, ssishlen-as lumuṛ, anda d-iruḥ Belxalifa, anda d-iruḥ Lɛerfi, anda d-iruḥ Mijadel, anda d-iruḥen akk wiyiḍ, Rajem Adem, imyurar nniḍen, bɣan tura ad sṭaɛen lmerkaṭu ar winat. Ad s-inin d baṭel i sen-d-fkan imyurar-agi, ya weddi, Paradou-agi tdifandi ɣef les intérêts-ines, même tarbaɛt n la JSK ur teḍlim ara, tdifandi ɣef les intérêts-ines. Tura ur ttxelliṭet ara gar lumuṛ, a wigi i yebɣan akka ad tesxelṭen. Akka, ur ttxelliṭet ara. Lmerkaṭu weḥd-s, ayen nniḍen weḥd-s, lmantya weḥd-s. Lḥaǧa nniḍen tura ma tella temlilit-agi s les supporters, tura ttwalim belli Paradou-agi ad ččaren annar. Ɣas ur sɛin ara les supporters, ad sen-d-awin sya u sya, xaṭer sɛan wid ad ten-iɛawnen, ay atmaten, bac ad ɣeḍyen tarbaɛt n la JSK, am akka teḍra Hilal Celɣam d ay atmaten, leɛben s la force-nni, leɛben s lgrinta-nni, teẓram acuɣer, xaṭer tella terbaɛt nniḍen, mačči d tarbaɛt kan, ɛla kulli ḥal, tirebbuyaɛ nniḍen, sɛant lfayda ma texṣer terbaɛt n la JSK contre Hilal Celɣam Lɛid di temlilit-nni d-yellan di Tizi Uzzu, i yellan tuɛer mliḥ mliḥ i l'équipe-nneɣ. D wagi kan i la vidéo n wass-agi, nettmenni-awen lxir d lehna, ncallah, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, à la prochaine, ncallah, ṭṭala deg iman-nwen.